Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan alaya, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamad nga ibinglay ti pakasarita kiti biyag, barang makaipaay ti adal kadag iti naayat adumdumay. May papan iti ugalik ti inak ibinglay, agapuanan ti nalaus, apa nagbabawig ita. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Leia, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Leia, mapan ka no agatang ni Ronald. Anya ka di pagatang mo. Anya nga tangag paiso. Si Kaman, no anya ti kayat mo. Anya nga tangay tilaklako da dyan. Sigot siguro torta, kasjay, bangos, fried chicken, kanatang. Sige, jay fried chicken lang. Sige, di tamat nga ruti i-text ko ka ni Ronald. Sige, kitagyaman na. Okay, awan ang yaman na. Anyamot din ti kastoy. Makapaawan ganas amangan. Oh, apay. Nakalanglang si ti kutsara. Ha? Saan man iti ko na? Permi day ti kutsara. Hoy, Ronald, anya ka mo dun? Di mo pa'y pinili day ti kutsara nga inalam. Nakalanglang si. Pasensyakan. Basta inalak matlatan. Agkamot ka na, Leia. Yaks. Oh, apay ayaks. Apay ko mga kamutak. Katawan ti pagbugwan dito eh. Adumat ti danom. Ay basta, naikatan ti ganas ko amangan. Adayo gayam tinanggapom a lugar, Leia. Ngam apay nga anusam ti makitagtagad dito'y palengke. Makaboring mat nga min tagigyan lang ang ijabalay. Sa bagay makiti, Once hindi. Iso nga idi na yabandak da Ronald. Ay, imaya ko na. Ngam tagigyan lang ang ijabalay. Di nasaya at numaanusam bitoy. Sakit kaslaad na mabalinyo itipyag. Wen, ano sa tadyak kaya tagtali na ijay ayan mi. Wen may mayatan ti kasta. Tamakaliwaksay kan makatagad ka. Ngam apay nga di ka agbirok iti sabali apang gadama. Di ko mapang opisina Wen no. White collar jobs ako nata. Saanan? Kay-kayat ko dito ta-enjoyable ti makipulapol ka lagi ti buyers. Wen matkit di Adda puntom dita. Uy, Leia, nakaawit ka mat gaya man. Wendo na, mailiwak mat nga minang kada kayo. Uray da kami kailiw da kamatan. Kailiw minti pa nagkukuyog tayo iji simbaan. Kan aminan. Makapamis nga ron. Kat, agsubli ka din iji trabaho. Wendo na. Wan nagpaiso. Sayang mat. Kita mo, pimmo daw kan pimintas ka iti kadam ijay. Kasta ya. Wan Leia. Ay no, sana all. Bay tayaban kanto no addabakan ti ije pagtrabaho. Sige man nga rod, Leia. Kayat ko launay. Wen, namnamaam day tado na. Leia, ada ka din kaayan-ayat mo? Awan tay, apay ka di. Awan. Oh, di agsapol ka na. Bay tasyak ti birokan da. Wan matkit di Mayat ti ada kaayan-ayat na. Basta lakit di nasingpet. Kitaan na kami ka ni Ronald. Daragsak kami adwa. Wen nga ron, makapaapal. Sana bale. Adan to makasarakad ka. Kat naragsak kayon to. Sapay ko mga ron, Cindy. Sapay ko ma. Sa bagay, saan nga inapuraan day taabanag? Wen metkit di. Gaputadyak kayat ang mapasamak manentikas iti napasamak iti mo ng ayat ko. Ala, huston. Demon lagi pan tinapalabas. Ang mga no agsangit ka pa Anya!
Nabayagan nga agar-aramakan ka. Di na ka di pa'y laklonen? Dino. Ibagam laya. Nakasaganak ang mga awat no anyaman ti desisyon mo. Panagkunakit umdasan dagiti impakpakitam kanya. Ano pud no ti panagayat mo kanya? Laya. Iso nga aklonak ti panagayat mo, Dino. Ha? Oh, agyaman ako na Laya. Agyaman ak. Agyaman akman iti panagayat mo kanya, Dino. Kat sapay kumata di kagbaliw. Ikarik. No adaman ti baliwak, kat dagijay saan ang nasayat nga aramid ko. Ngam no ti panagayat ko, di ka matanagan. Saan to Apolos nga agbaliw? Agyaman ak unay, Dino. Kat namnamaam, saan tong agbaliw ti panagayat ko kanta. Apay asyak ti sang kakita yo, Ronald, Cindy. Uy, blooming. Anya? Maragsakan ak para kan ka. Katawanan ti maibagak, no di? Congrats. Congrats para iti anya. Di ka man. Mukon. Agayan ayat kayon ka ni Dino. Wen, Leia. Naibaga ni Dino, nga inaklon mo ti panagayat na. So aday jay, nakaragragsak. Ala! Una yun day dya lalaki. Kunak mat adi na pa ibagbaga. Ha? Maragsakan nga rod, iso adinan nalapdan ti bagina anang ibaga. Wen nga ta. Sana bali atawan mo't dakas na. Kan saan nga istrikto ti boss tayo dito ay. Saan da nga ipagal ang makirelasyon ka kadagiti kakadwa tayo dito ay. Nasaya at ano kas na. Agamakak ngamin. Iso adyak kayat amaamon ti sabali ti relasyon mi. Awan parikot iti dayta. Tinapatag, saan tayo abaybay? Anti trabaho tayo. Leia, talaga ka di sumurot ka ni Cindy ijay ilida? Wen ko ma, Ronald. No kaya tibos tayo Iso nga rod adamdamagan ka, taibagakan kwa na. Tauray sa anak pa sumurot. Tapno agbati dito pwesto. Wen man nga ron. Takayat ko ti agpasyar ijay ilida. Ay katun Ngamamangan nyo sa andak apalubusan inton umay alawas. Kuna nga min ni Dino nga ipasyar nak ijay ayanda. Kayat da. San abale At da kami mat nga agbati dito'y pwesto. Ay, wen man nga ron. Apay, yawid na kan ni Dino? Wen ka no, tayam amunak kadagiti naganak na. Nasayaat no kasta. Tapno maamam mo mat dagiti naganak na. Wen nga rod, Ronald. Ay na. Kasla umununa kayong agkalay saa. Anya? Wen. Kasla nga min nakasaganan ni Dino. Ngam, awan mat kididakas na. Ay, makitan to. No anya ti ibaga dagiti dadakkel na, inton mapan kami ijay lugar da. Ay na, pasensyakan balasang ko. Jakmot kamin amo adi mo gayam kayat ti agsida iti native a manok. Ay, awan anyaman na, nana. Saan tumot ngamin nga imbaga ni Cindy? Agduma kayo ngamin. Paborito na ti tinula a manok. Sa nabali, nana. Uray taad damot ti sindak aprito abangus. Naimbag nga road tadaginatang yung nga ikaan balasang ko. Ay, kastoy ngamin ti biyag mi ditoy. Simple laang dagiti taraon may. Kaadwan na kat natlatang amula mi matlaang ti sidsidami. No, makasidsida kami iti karnay. Agparti kami na iti tarakan mi amanok wano pato. Adayo kami iti palengke. Uwan nga rod, nana. Masapol asumalo kayo, pay. Tapno makapan kayo ijay sentro. Wen balasang ko. Ay, kastoy iti panagbiag mi ditoy. Kitaam ultimo pagluto may kat kayo. Ngam, napintas ti aglawlaw, nana. Ay, wen mo't kit di Ay, naimbag man ta, nakapasyar ka dito, oy, balasang ko. Ijay ngay lugar yaw, kastoy ka di matlaang. Ay, uwan, nana. Tila ang nagdumaan na.
Kat asidag kami iti sentro. Kan igid ti kalsada ti ayan ti balay ni. Ay, nagasat kayo nga rod no kasta balasang ko. Tas ana masapul ang magmag na kayo no da papanan nyo. Wala na. Sana bale, ipashare kong tumat ni Cindy ijay ayan mi. Tapno makita namat ti lugar mi. Nasaya at balasang ko. Kasla di mo mo't na-enjoy ti pa nagpa-share mo ijayan mi, Leia. Na-enjoy ko mat Cindy. Sigurado ka? Wen. Kat no di ka nagsidsida kadagiti linoto ni nanang ko. Di ang ginatang ta ti sindam. Di mo pa'y naramanan ti kape mi abarako. Ay napasensya kan Cindy. Talaga ngamin ajak kayat tiraman na. Maawatan ka? Agyaman na. Kat, ipashare na tumot ijay lugar yo? Wala. Ipashare kan to. Apaman nga aggapo kami ijay lugar da dino. Wan gayam anya. Mapan kayo pa'y ijay ilid Wen. Kaslaw madanin Makitan to. No anya ti ibagada no agawid kami ijay lugar da. Apay, Leia. Anda ka din nasakit kan ka? Ay, awan dino. Apay nga rod adi ka rumwar. Awan. Kasla malaminak ngamin. Isu ajak pa kaya ti rumwar. Sana bale, rumwarak to inton madamdama. Alang nga rod, sumurot kan to inton madamdama, tamangal daw tayon. Awan dino. Inton madamdama lang. Sumangpet to dagiti daddo mapay akakabagyak. Kaya't da ka kano makita. Ha? Oh, apay, Leia. Di mo ka di kayat? Saan mat kiti? Kasla mabainak. Pagbainam ko mangay. Talaga kasta dito ayan mi. No adda bisita, si aayat da amang pasangbay. Kasta ka di? Wan, Leia. Iso adi kan to agbabain ka dakwada, ha? Kat, kumusta mo ti panagbakasyon mo ijay lugar ti kayan ayat mo, Leia? Nasaya at mat, Donna. No may papan iti ugali da, awan ti maibagak. Gaputa mariknak asi pupuso ti panang pasangbay da kanya. Oh, di nasaya at nga rod no kasta. Donna, ngam, Ngamaan niya. ti panagbiag da ti kasladyak maanusan. Kayo ti paglutuan da. Kat, nagngisit ti kaldero da. Anya? Wan, kun ubog ti paggapuan ti danom da. Oh, di nasaya at sigurado ang nadalos ti danumda. Kasladyak maanusan. Sika talaga. Agpapada tayo mo't iti panagbiag. Kayo mo't lang ti paglutuan tayo. Wan sigurado analinis. Saan akas jay, nga amin akaldero kat nagnisip. Apay, asino nga min ayat ti kadwa ti ama ni Dino ijay? Awan, isulaang ti adda igibalay da. Oh, isumot lang kayam. Awan ti kadwa na nga agdalos. Nang runa kat imbagam alumakayan ti ama ni Dino. Iso ang maawatam ko ma. Kansan aday ta ti mapanmukit kitaan. Apayan bakit? Nagluto kamot manen iti masida. Adamot dyan luto ni tatang Ay napasensya kan lakay. Kasladyak ngamin kaya tiraman na. Anya? Wan, iso ang nagluto ak manan. Kaslamin alutuan ni tatang kat di mo kursonada. Saan mat? Si daak mat dagiti daduma. Bakit? Saan mo't lang na sayaat? No kanayon aprito ti sidaem. Agsida ka mat iti adda sabaw na Wan, amok dayta. Leia, balasang kaw. Sapay lako mata di mo tagidaksen da ito nga ibagak, ha? Tatang.
Awan, ti may bagakan ka. Tatrabaho mo't amin at trabaho dito'y balay. Nga madala ang jak magustuhan. Na delikado ka launay. Tatang, Masairak no daduma. Gaputa sipod nalpas ti kalay sayo kinidinaw. Jak pa'y napuutan na nangan ka itiin lutaw. tatang, Ulitan pa'y nga inawan dagiti ininawa kaud. Kasla di mo pa'y katasublaten tinagkapiak kuno nanganak. Nga oray na inawan mait. Iso nga amok akadurman nak balasang ka. ay natatang, saan mo't akasta? Amok latan balasang ka. Hangam, jak amo no apay. Idinto ta kunada mat ngagpapada tayo iti panagbiag. Iso ala dingitak ano yung bagak day toy. Sapay la ko mata di ka masaher. Ay, anyan, kastagayam tinapasama. Wan Cindy, iso masakit anak unay. Sapay ko matadi ka masair, iti ibagakan ka, ha? Ha? Panag ko na kadadangamin kamalim, Leia. Gaputan na arte kalaunay. Anya, Wun, nadlaw ko daytay dinagawit tay jibalay mi. Jak nga rod maawatan, taapay nga takas ka. Kat agpapada tayo matgayam iti sitwasyon. Idi damo, ipagarup ko na adamabalin nyo iti biyag. Ngam nakita nga agpapada tayo lagayam iti kasasaan iti biyag. Ngam mas daawak ngamin, taapay adi mo maawatan ti sitwasyon nyo ijay ili dadino. Sikat ti na ikamang. Iso arumbang ko ma, ano anya ti panagbiag ijay, ay kat awatam asipupuso. Cindy, Kan may saan arumbang akadurman mo ti ama ni Dino? Tawan mat sakit na ama kaakar. Iso abaliwa mo ti ukalim, Leia. No kayat mo, anasaya at kaakanayon kadakwada. Nakaamirisak at binaliwak ti ugali, Mr. Lonely. Pudno gayam ti bagbagada kanya. Asana ti klase ti panagbiag, tikit kitaan. Ken sana nasaya ti agpamarang nga daan, idinto taawanan kamut gayam. Sapay la kuma, taday ti apakasarita kat agbalin nga adal kadagiti nakangeg. Alakastan kat agyaman akunay. To'y pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko agyaman akiting ka panangibinglay ti pakasaritaam. Kat pagadalam daytoy apakasaritaam. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ting ka panagbalbaliw. Bueno, papagayamin ka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Leia, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga